Díodíobh agus fáilte arás go Gaeilge i mo chroí agus má táú nua anseo díodid agus fáilte. Inniu ba waithlam Lord liv faoi Podchraoltaí i Gaeilge. Is dóithe go mbíonn codmhór agah ag éisteart le Podchraoltaí as Gaeilge cheana hain ach ba waithlamsa sibh a chur ar an eolas faoi na Podchraoltaí ar fad atá ar eolas agamsa. Má tá cinn eile ar eolas agad, churas na tartaí iad le a hol. An chéad fodchraolú ba waithlam a luath na crackpod. Is podchraolú é seo ón meitheal náisiúnta pleanála teanga. Bíonn mar chara John ag obaí ar an fodchraolú seo, bhí sé ag gobla fís an lom. Ar an fodchraolú seo bíonn íana aitheanta timpeall na tíre. Pléann siad a saolta hain agus an Gaeilge. Díomh agus bhfuil géad fáilte háide ag an twaith podchraoltaí seo. Crackpod. Am I hebal a díra coolbug a hort dar tain go generalta o mai leis a coolra a tugad leis a Gaeilge? Yeah, so mar luid tú hain tógu I gundé an chláir mé I gur sin gundé an chláir le Gaeilge lig I fas níos soáile buchas le mhámi mór mélar sin mar gur bas an alcara I gundé gún ngálaí. Mis sem Molly agus is as letter ceanna mé. Sílam that rinn mé Instagram live le Catherine an Tástach ar a podchraolú pléann si sláinte, deá nósanna, leideanna saoil agus bíon crackhhaith an fásta. Bud am héin soltmhóras mars bralumsa ábhar faoi pláinte agus lifestyle. Agus is maithlam cóirle a ail fásta, agus tá canúid olú ag Catherine. Hello agus fáte go sílam that. Lomsa Catherine New Zealand seo podchraoltaí an Anonymous Play ar thusaí féin thuram ar thusaí féin bhainine agus gach rud a bhain láat chéan. Deala Seán, Lauren Seán le híana éagsúla ar a fodchraolú. Pléann siad a saolta hain agus an Gaeilge, agus is as áiteanna éagsúla na híana. Mar sin clunhí tú go leor canúin si éagsúla. Tá luthar mhór armanis, fáilte chu raibh, Pádraig Jack. Bhfuil tú go maiid? Tá go maiid gur míle mágad agus go maiid is tá súil go mór leis an album nua. Gaeilge Weekly is maithlam an podchraolú seo mar tá trí lagan an. Lagan amháin go hoblan in Gaeilge, lagan eile atá níos simplí agus lagan eile atá a bhád níos simplí. Bíonn meascán Gaeilge agus béarla sa fodchraolú sin. Is about 3 o'clock in the afternoon. Shared there at 3 o'clock Ranona. Ig mohu lawn the funyuv, feeling kind of full with energy today because I got a great sleep and had a bit of a sleep in this morning. If you say sleep in agam Madsen. Nuacht Wall, Slow News. Is maith le fólamóí an podchraolú seo mar labhraíonn siad go máil. Dar nói, Nuacht Wall. Inniu an taonú lá déag de bhí anar. Is meise siún na Gaillimh. Dúiltaí an taire aideithis ó aimimenas thuaisceart éireann Paul Given, íirtas an scoil is mós na sé chundaí le bheith ina scoil I Másca. Na Gaeilge is bralam podchraolú na Gaeilge. Pléann siad ahan rud pop culture, ceol, an saoil, MRT trí bhain na Gaeilge. Tá sé aonanta mai agus aonanta gramhór. Díobh a chairde agus fáilte mhór roimh arás go podchraolta na Gaeilge. Is mis clíana agus tá má char mór altain an seolum chumá tá an bhairteoin an seo le cursaí wrapped a phléileh tháinig Spotify wrapped amach díorganiu le beidir tríno ceir bhí nuas tá mé géiste leis na rud canan céine ach rinne mé dearmid ar na rudí a raibh mé géiste gló ag tústa bliana. Na seansalathe tá sé cinnal cosúil leis na Gaeilge ach tá beirt ár agus banamháin an agus pléann siad sport, ceol, saoil na Gaeilge, tá crackhhaith an tá sé aonanta gramhór. Ar dúspáir tá seo le ainmhuiir. Aine, go dé mar tuitise. I feel like I know the answer, but go dé mar tuitise. A bheith aonanta. Tá mo glór dír i chat arás in éon homecoming ach tá muid lig
ar scamannaí an seo choclatará in an chlár bhuain si an deir seachta. Tá má recently tatted up, so Take him off the roster. Tá another thing off the bucket list though. Yeah, so can't really complain for you rud a bit. Tríthe SOS tá an podchraolú seo Heart Anish ach limited series a bhíon. Lauren Kiva le daoine éagsúla atá ina gcuid fichidí agus tríchidí mar tá sé ag géirí comhairle a ail mar béis si tríthe go luath, well tá si tríthe inis ach bhí si ag géirí comhairle a ail agus a chud fichidí a phlé. Hello agus fáilte go tríthe SOS liomsa cuimhe ní chahal. Cín ís thosa an bhfuil tríthe bunse maithagad go fóil. Bhfuil be meise tríthe im líne agus maithíon mar sin go bhfuil bliain mhór roin. Liom an teachtain seo chun éadí, fashion agus stíl a phlé to Katie ní rion. Bhí leon dolas, caithmas éadí chur an hain gach lá. Go más an hain go se tábhaach stíl de cinna nó inkling éigen aimimsú agus méid beidir sna fihidí. How to Gaeilge is podchraoltaí dá theanga é seo. Pléan na cailíní feibanna a bhíon ag mrá, saol na man, a good smuointe, bíon crachmhaith an fásta, cultúr, bíon tapaí éagsúla an, agus lórann siad i Merla agus Gaeilge. Jeanann siad cód Waller tú. Code switching. Okay, Connie, taiming a shockna and shocks shaw is something that we are no strangers to, okay? We're talking compliments. Are ye good at giving compliments, Massive? Massam goil, yeah. Dinner my ear gone focal das her to dinner. Really? Okay, taint was and Schlee. Kurt Futsa Louise. I hope so, yeah. I think, she does a harva talk. I think it's so important. I've always been reared to go over the top. Bia ar éigen is é seo an podchraolú is fearlumm. Pléan na mrá an saol agus na tréimh sí éagsúla in ar saolta agus na feibanna éagsúla a bhíon agén na dúchláin. Tugann siad a good barúlacha is comhairle an soltóir as an podchraolú seo. Agus mar a bhain tú an rud atá bhairt. Yeah. Ní imíon an frustrachas. No, médaíonn se. An é go bhfuil freigra gutsa iad cheann agus gúlann tú súil go níortha siad é sin nach go níorann siad a bhallart. Tá fanart a validation a mid nó gur éistíú leat nó go bhfuir tú just de chuid a ré de racht a scíú. Do híomh a bhíú beidir nu. Sharton is podchraolú uair é seo leis an Irish Independent, the Indo. Pléitir scéalta nuachta den chud is mó ar an podchraolú seo. Ach dar nó é cosúla go leor daoine atá cinneal feicealach nó visible ar na man hóisialta. Bíon droch espris nó bad experiences ag roinnt den na chéine sin, agus bhí sin áilí ditse chomáid nach ró. Flé mé é sin rudbug I me leor bhí capital agam fa sin mar sílam ggóil sé táhairta loirt faoi sin. Agus an sin tá coppla chlár radio a ní podchraoltaí é mar is chláircha radio iad ach ba bhaithlim iad a lua cabbéirbí, radio na lifa. Málam an chlár fada is farsing le Lisa Nick an bhrethibh. Lauren si le daoine ar fud fad an dóin a bhíon ag géirí an Gaeilge a chur chun cin. Ar dara í a nochtana Brianna nílinn si is as New Jersey de Brianna agus tá sí ina cónaí in nu áireach inis agus tá sí linn le leart linn faoine turas fearlama leis an Gaeilge, leis an Pólanis agus a chuid scríbhnóireachta. Is mis Brianna. Thosaigh méid fóm Gaeilge Beg ná cuaig bliain ó hin, go dtíreach rih an plan dé. Radio fáilte ar nóid tá radio na Gaeltachta tá go leor chláircha ar fáil an. Radio Rira fásta. Tá na chláircha seo a lig ar fáil ar Spotify agus tá mé cinnte go bhfuil cudmhór acu ar fáil ar Apple Podcasts, SoundCloud áitina eile, chuirtí mé na nascanna sa chur sios. A sin é cháirde tásúla gom gurhain sibh soltas an ísean sin agus go mééis sibh géisteart le coppla podchraolú uair agus úsáideach. Tá réimse leathan ráhanna de podchraoltaí in Gaeilge. Tá sé aonanta úsáideach a bheith ag éisteart leis an teanga go minic má tá tú ag fólam na teanga. Mar dúirt mé má tá cin eile ar álas agah a chuirgaí iad is na tartnaí leabhar dul mar tá agam nach ró a an ceann ar álas agam
agus seans go nearna méid dearmid ar chúplaán nílas agam. Ascríú ige iad híos rí sinna gur míle maigah gur míle maig mo chud patroní agus slán go fáil.